Te ke pini, jo netum rek pen le rat pen le kan tola an, mahan nang an, tekham nang an, khum nang an, jo nang an, pini havar. Itum arnam arni aphan men mun param hu nang dei. Kardom, nanglitum pherangke ahin nelitum along nangchetongdun apot suri suri akardom neli ahin pen atum aphan pajirlo. Si nelitum ningkan asek pu Rongker, Rongsi, Rupisi, Chirung Cherek pen nelitum pining chot kali, aningkanvang ta lapu Hemphu Rongker pusi neli ahin pen ma chepatirpi ponsi nelitum lapu klem-ik bok. Lasi pining kedamtang aningkan tame vomut vokan kadokave neli mepi phun, neli mepi et, si arnam arni neli kethan ateng pulote nelitum anim, nelitum arokom, nim barim rokom barim kirim kethir bom elang pusi neli ahin pen ke neli ning kechethe apot la-ansi nanglitum aphan neli thepi alam nangthan. Ningkan ko-an lo dak nangtum? Nelitum dak neli kai, neli chepahemphudunlo pu pen, pining pen an ningkan 25 lo neli podamjoi pen neli si kechepahemphudun. Dak arong amen ke? Basung ta neli lo, arong amen ke Binhum Killing, agaonbura binong atum ke alangtum ke nim barim rokom barim kerim redet amatsi, alanglitum ke pu Kurusar Lokhimon adhorom pu amatsi neli ahin pen mate neli si parpu pon nangkok. Pining pen an ningkan 25 lo neli labangso Rongker keklemle. Oh, choro lo. So, pini Rongker aputhak kethe ni than-ik tha. Pini dak nelitum Men Phangcho arong. Pini aningkanvang ason tha pini Arkoi thang, Arkoi pho nelitum rat kadokave pen chirum chirek si pini nelitum Rongker pachun. Kadokave lasi nelitum rek rat pen chirum chirek pen nelitum pachun dak seta bobon bukan kadokave mesen. Lasi nelitum arong keklarji aphan, abor akrem kesaiji aphan si nelitum so, asi pini klem ponlo, lasi ke kadokave keklem kedam kadokave si kam mesen, rambeng ave ramphan ave. Tangte neli isi nang-arjulang, labangso Karbi aron barim, Karbi angbong ke ladak dhorom kaprek kaprek dopik sitame Karbi atum thipdam pen ke labangso adhorom henlo. Tangte labangso kisiman atum abang ke Thangthang matangte February 5 tarik ta labangso Rongker ketalon dokok. Asap o kachetom ti nelitum thek ponlong. Labangso aputhak nangli ahin pen pilo pini? Labang ke nelitum ke kecheng hako pen. Non kisuman council political atum keklem pen neli laso kepathek ta do tahai mene. Seta nelitum ke hako ha neliphi neliphu atum pen jitu neli kethan kang, neli kemum kang apor ateng pen. Tharve Jangphong, Pangphar phe ako, Papu phe ako pensi lahai ke ase ke nelitum chesai ni pusi nelitum aphan nangthan kanglo, iphi iphu pen ta, lasi laso adin atarik ateng, arni ateng si nelitum ke klem pon bom nang pon ta. Kali la kisiman atum abang ke birta long pon. Halatum aphan mane angdi si aron barim pulo tangte labangso arni isivet si talon nangpo tali nangpo pu nangtong puji ma matangte labang ke prekjam ta chok tong puji? Aron ate abang ke arni isivet si nangpo. Ji aron de isivet pulo tangte kam de isivet nangpo pusi neli pudamji. Athe arong tin sitame laso aron do keklem abang ke Rongker rong-o abang ke. Abarim arong le pulote lake, rong chokim chorang le pulote laso aron ke dolo, lasi keklem jok ta arni isivet asonte mes parji pusi neli ahin pen kepudam nangpo. Lapen ethe alam abang ke aron barim pulo labangso ilitum ke Karbi atum ke. Adhorom kaprek kaprek atum ta dopiklo, non abang ke Karbi atum si do atum dopik. Sitame jutang jubat pen danglok kadokave ke labangso aron barim atum alongsi kadokave pen culture pen danglok kadokave along sitame chepaklangpo. Tangte aron barim along labangso karkli kaphi Rongker rong-o ahut pindeng sumpot choklim pen do nangji tong suna ave si pu nangji. Non ketheklong ateng pu tangte pindeng sumpot abang hai dang methang Karbi apindeng. Laso arni abang dovek nangji si pu ma ave si pu? Ilitum Karbi pu chepudam peme, dhorom kato ikan chepudam peme pulote itum apindeng sumpot kadokave ta dovek nangpo. Pini ason itum karkli kaphi jo arni pulote kosonsi chepindeng nangji, kosonsi pi nangji ma lahai abang ta do-et si keme dovek nangji lake. Athe arnam arni aphan chepaklar pulote ingthir-et pensi ilitum methang apindeng sumpot kadokave pensi ilitum thok nangji, jir nangji. Lake kenangsot lo. Tangte labangso aron barim atum, aron barim pu adhorom along kopi arni abang lo, min thing ketalon vek nangji arni abang? Nelitum ke ketalon vek nangji pu. Ningkan isi pen. Ningkan isi pen ketalon vek nangji pulo nelitum ke Arkoi, Arkoi pho pulo, lasi pini ta, Laso atarik ateng si nelitum ke kadokave chirum cheret pen nelitum ke laso akam pachun. Tangte halabangso Arkoi pho arni ketalonde atum aphan nangtum laso arni talonvek nangji pusi pu komat talondedet achok pusi pu. Arongtin kopi atum matha ne seta neli ahin pen abang ke isivet, arni isivet lote meparji pusi neli pulang. Athe aron isi pulo tangte isivet nangpo. Tangte labangso nangtum labangso Duar Bagori ahavar along labangso nen thang. Abang ke penang kecho-u kechovar lapuson do, mane arong arong pen ta. Seta la non nelitum ove kimi atum pen rong asar ta kimi labangso pen, mane non nelitum kabor-ipon along abang ke nelitum thokponlo, non pen abang ke pu meponpo pusi, mane labangso athan mukha ta non pen abang ke meponpo pusi nelitum ning theponlo, athema pini abo mut bokan amatsi mepik asonsi nelitum chethekponlo. Lapen te pu la Hampur pen danglok lapu an pen abang an ke labangso athan an abang ke la alanglitum pen la kurusar atum an pensi cherapponlo, neli abang ke sonni si klempon chot. Tangte isi nang-arjulang labangso Rongker. Rongker labangso ke non la January 5 arni si penang an atum talonpon. Sitame February 5 arni ketalonji atum ta do-o. Laso kachetonte do, dokok. Laso aputhak nangli ahin pen pilo puji? Neli labangso alam nangtum aphan pherangke hoi aphan neli nangthan nangji abang ke lasonlo. Nelitum abang ke ladak abang ke Rongker pason thom do pusi pu. Akesar atum nelitum aphan neli ta kethan tekang. Lasi ison abang ke la non nelitum abang ke la 5 tarik abang ke la nelitum Than Rongker abang si mane lapu, mane mo council pen lapuson kachingvai ta do pusi pu. Seta mane mo isivet le klem nang pu labangso kachingvai ta do pusi pu. Seta la non amat ke la tarik January tarik 5 labangso arni abang ke la Than Rongker an abang ke labangso arni si keklemdunlo pusi pu. Lasi nelitum ta labangso arni si pachetongdunlo. Tangte labangso pini labangso Rongker nangtum karkli along, nangtum don mekar kachirung kachirek pen tong labangso akam pachunpon ma tangte pini arleng ithe pen laso nangkerapdun dolo? Labangso alam abang ke nelitum along la mane aphrang pen akerap avedet seta sorkar pen akerap avedet seta nelitum lapu mena jongjong pen rong isi mane Than Rongker, Than Thili, havar hapat, la aroi ajeng hai chepangthir nangji pulote labangso chethokvek chijirvek nangji apotsi nelitum aphrang pen nelitum bor-iponbom lapen ta la non abang ke sorkar ta nangtangtanglo apotsi sorkar atum ta asap nangkerapdun do. Nelitum pholong pining an abang ke, aningkanvang abang ke 2000 an nangkepidun do, ta pining abang ke nangtum chepangtang thek apot ove kimi labangso kachepangtangpon thek apot pusi pining abang ke 5000 pusi pu ho. 5000 an ke nangrapdun pusi pu.